2018, December 11 ni nitak in ah MBC makaihna tawh Pasian nasemte kimuhkhopna Ministers Conference kinei hi. Tua lai-ah Zangkong Myudaw Wempa hong pai in ah thu hong ngen hi. Bang hong ngen hiam cih leh, Pasian nasemte aw, Pasian thu um mite aw, i Pasian thu i man kei leh thuman cihtakna i khahsuah khak leh Pasian, GOD, God panin a kilehlam ahi DOG i suah khak ding dahhuai hi ci ngen hi. Pasian nasem khat in hong ngen hi loin gam makai khat in hong ngen ahih manin ah ka lungsim hong lawng kha in ka tun ciang ka innkuante tawh in thungetna ka ngen hi. Pasian zangta loin, Pasian tungah thuman loin i nuntak leh Pasian mi, GOD, God ahi ding kim lai DOG i suah khak ding, a kileh bulh kammal suah khak ding dahhuai hi ka cih leh ka tanu in, "Zawh ngeu maw pa?" hong ci. Zawh ngeu hi lo hi. Tangte a le ding zong hi loin i lei nuntakna sungah Pasian, Pasian, Pasian i kam in cici napi in ah i nuntakna in thuman thutak, Pasian thumanna a nusiat khak leh GOD panin DOG i suah khak ding lauhuai hi ci. Kei ngen ahi lo, Myudaw Wempa i thungen tuni-in ah pawlpi mite u le naute hong hawm kik nuam hi. Topa Jesu in ah Matthai a lian 7 a neu 6na sungah suang manpha pen vok mai-ah kikoih lo hi. Va koih kha leng sik ci tol lel ding hi ci. Bang hang hiam? Suang manpha a bawl Pasian in vok a dingin bawl lo hi. Suang manpha a bawl Pasian in vok a ding bawl loin mihingte in a bawl ahih manin ah mihingte in manpha mahmah hi. Vok pen buan tawh kizem hi. Mihingte tanakha tawh kizem ciang buan tawh kizem ka cihna hi lo hi, na kisawm kei un. Kizepna lakah a hoih penpen dingin ah i Pasian hong piak kizop kizepna pen Pasian kammal Lai Siangtho hi. A telsiam in Topa'n thupha hong pia ta hen. Mite in nang hoih in sa kei phial zongin, tanakha meikatte kizulin na samte na kilsak zo kei phial zongin, Pasian kammal Lai Siangtho tawh na kizep leh nang nei Pasian in nang hoih hong sa hi. Nang etlawm hong sa hi. Nang thupi hong sa hi. A nuntakpih siang in Topa'n thupha hong pia. Tua ahih manin ah Pasian thu tawh kizem a, Pasian thupha sa, ei mahmah thupha sa, eima tungtawn innkuan in thupha sa, innkuan tungtawn in midang in thupha sa i suah theih nadingin hong khel Pasian kammal i lungtang tungah lian ciat ding hi. I lungtang sungah Pasian thu khawng ciat ding hi. Late na khuapa in zong kan kan zo ka sa. Late dawng 7:14 na bang na ci hiam cih leh, migilote in thusia vive pai hi ci. Nau pai nupite in ah a sungah nau a pai bangin migilote in thusia vive pai ahih manin ah tua a pai thusia pen a suahkhiat ding a lai-in na sa, thusia pen a suahkhiat ciangin ah zuau thu vive hingkhia hi ci. Tau kei leh Late 7:14-na na sim. A lungsim sungah thusia vive pai ahih manin ah, a pai thusia a suahkhiat kal in ngak la a, pawlkhatte in biakinn a pai kal in ngak la, pawlkhatte in thungetna phual a pai kal in ngak la, bang hang hiam cih leh a sungah thusia a kholkhol teng suahkhia nuam mengmeng. A suahkhia lo ciang na sa. A suahkhiat ciangin zuau thu vive suahkhia hi nai ci a kilawm pai ciang. Tua mah bangin ah Topa Jesu in Luka a lian 6 a neu 45-na sungah bang na ci hiam cih leh, mihoihpa in a lungsim sungah thuhoih vive pai ahih manin a suahkhiat ciangin thuhoih vive suahkhiasak hi ci hi. A sai ka khawm thei ni Topa thupha pia hen. Mi tawh na kimuh kalin na ngaklahna, na lawm na gual tawh na kithuah kalin na ngaklahna, zuau thu mi gensiatna a suahkhia nuam maw? Ahih kei leh thuman thutak na sungah na khol a suahkhia nuam maw? Tua pen thupi mahmah hi ci. Tua na i phawksak ding hi. A gen nuam hi. Tua ahih manin ah kong it nu le pa, u le naute aw, i lungsim sungah a dang a dangte khol loin Pasian thu khol ding hi. Pasian thuman thutak, Pasian hong itna khol ding hi. Tua in i nuntakna hong thuak ding hi. Tuni in ah Kumpi Nihna a lian 1-na le a lian 2-na en khawmin tha i lak khop dingin kong kingin hi. Pasian thu i lungtang sungah i khol ciangin Pasian thu le kumpi thu hong lut khop ciangin koi zaw masa hiam? Kumpi thu le Pasian thu na nuntakna hong lut khop ciangin bang thu teel zaw ding, bang thu thupi sak zaw ding na hiam? Pasian thu le kumpi thu nang tungah hong lut khop ciangin Pasian na masak ding. Kumpi Nihna a lian 1 a neu 9-na sungah Pasian mizat Elijah tungah kumpi thu hong tung hi. Kumpipa in ah a thuneihna tawh a nasem mi 50, a ukpa le mi 50-te sawl in ah Elijah samsak hi. Elijah koi lai na hiam? Elijah sam un, koi lai na hiam? Ka kiang paisak un, ci-in kumpipa in a thuneihna tawh a mite samsak hi. Pasian mipa, Pasian mipa, kumpipa nang hong sam hi, ci-in Elijah tungah a gen ciangin Elijah in, kei Pasian mipa ka hih leh van pan mei hong kia ta hen, ci-in van pan mei hong kia pekpek in mi 50 le a ukpa ding ka. Kumpipa thuneihna le Pasian thuneihna teel ding hun tung ciangin kumpipa thei napi in ah Elijah kiangah a 50 le a ukpa sawl leuleu in ah, kumpipa in hong samsak hi Elijah aw, a cih ciangin Pasian mizat Elijah, Pasian mipa ka hih leh van pan mei hong kia hen, ci-in hong pulak a, van pan mei hong kia in hong kang leuleu. Kumpipa in a thuneihna khel tuan lo ahih manin ah hong paisak leuleu a, a pai kik ding mite in ah patau kikuatna tawh Pasian mipa Elijah aw, hong hehpih. Kote nong hehpih hangin hong that lum kei ta peuh in ci-in khukdinsa in Elijah kiang tung hi. Pasian mipa Elijah kumpipa a thuneihna tawh a sapsak, a sapsak ciangin thuak zo nawn loin hong pai a, kumpipa tawh kimu ciangin bang ngen hiam cih leh, kumpipa aw, na si ding hi. Na dam zo kei ding hi, cih thu hong ngen mawk hi. Kumpi thu le Pasian thu na nuntakna sungah na teel ding hun hong tun khak ciangin na Pasian na masak in, na Pasian na masak in. Cih zawh thu in kumpipa cih cih, nial zawh thu in nial nial in a tawpna nial um nawn loin Elijah a pai ciangin kumpipa si lo. A nihna, Kumpi Nihna a lian 2:15-na, mi thu i man ding sangin Topa thu i man ding hoih zaw hi. Na kha cin, mi thu i man ding sangin Topa thu i man ding hoih zaw hi. Pasian mipa kamsang Elisha, Elijah, Elisha, Jericho khuapi hong tun ciangin mite in va dawn, va dawn, va muak uh a, va muak uh a. Pasian mipa kamsang Elisha aw, na topa Elijah i zong ding hi, koi lai mah hiam? Mite in ah Elisha kiangah thu hong sung hi. Na topa Elijah a zong in kote kuan ding hi ung. Pasian in amah mualtung khatpeuh ah, guam sung khatpeuh ah seel kha ding hi, koih kha ding hi, ka zong ding uh hi, ci. Pasian mipa Elisha kiangah thu hong sung hi. Elisha in, pai kei un, zong kei un, ci uh kham hi. Ci teitei hi. Na topa zong ding hi ung, va kan ding hi ung, mualtung ah Pasian in nusia hiam, guam sung ah Pasian in nusia kha hiam, zong ding hi ung, ci. Na zong kei ding uh hi. Kong phal kei hi, ci. Pasian mipa in gen hi. Ahi hang, ka zong ding uh hi, ci teitei, ci teitei ahih manin ah Elisha in thuak zo loin a tawpna pai un, ci-in paisak hi. Mihing 50 te in ah ni thum sung velvel zon cihtakin zongin, gimin tawlin a hun bei hi ta se leh, Pasian lungkimna hi lo ahih manin ah, a kimu lo ding khat zong uh ahih manin ah, a hun pamma in mihing gimna mu lo. Na nuntakna sungah midangte thu le Pasian thu hong lut khop ngeingei leh Pasian thu na masak hi. Phial lo ding hi teh. Pasian amah mah van pan kiko in hong awng lo kha ding a, a kammal Lai Siangtho hong nusiat hi. Ama nasem, ama tan a gen kei ding a nasem mite, a misakte hong nusiat hi. A thu ngai. Na hun a mawng bei lo dingin a thu ngai. Na tha a mawng gim lo dingin Pasian thu ngai. Midangte thu le Pasian thu a luan khop le Pasian thu na masak hi. Pasian pen aana a zang Pasian lo hi. Elijah in zong a gen thei zah ngen hi. Elisha in zong a gen thei zah ngen hi. Ai na tawh a pai thei lo cin. Khak cip lo hi. Len cip lo hi. En cip lo hi. A pai nop leh pai hen cin pai kuam pia. Ai a amah lo. Tuni na nuntakna Pasian aana hong zat loin tel theihna, theih theih nadingin pilna hong guahna, kumpi thu le Pasian thu hong lut khop ciang, midang thu le Pasian thu hong lut khop ciang na tel zawk ding, nangmah khensat ding. Korin nihna a lian 6:12na sungah sawltak Paul in ah teel dingin hong koihsak khat khangnote kong vaikhak nuam hi. Tua leh sawltak Paul in bang ci hiam cih leh, matu ni tawh thawbu mathan ne ci. Upna kibang lo, kawlhak a kibang lo, na na pua sawm ken, na na pua ken ci hi. Pua thei vet lo cin khak cip lo hi. Ahi hang na pua ken. A hoih le a hoih lo teel theihna lungsim Pasian in hong guahna, ama thu i manna tungah a maipha hong sa. Thu um mi kitam a, thuzui mi kitawm hi. Tu hun pen thu um mi kitam a, thuzui mi kitawm hi. Pasian in Thuciam Lui, Thuciam Thak sungah kong thupiakte na zuih uh leh, kong thupiakte na zuih uh leh cih kammal lo teng hi. A zuite Pasian maipha, Pasian aana i teel theih dingin ah Pasian koihsak. Tua tawh kizom in ah Elisha Jericho hong lut ciangin mipite in ah Pasian mipa kiang hu hong ngen hi. Pasian mipa kiang bang hu ngen hiam cih leh, Pasian mipa aw, hih khuapi pen nuam hi. A um zong nuam hi. Ahi hang tui hoih lo hi. Tui hoih lo hi. Tui hoih lo ahih manin ah naupaite nau to hi. Tui hoih lo ahih manin ah ganhingte pung thei lo hi. Tui hoih lo ahih manin ah singkung lopate ging zo lo kei uh hi. Pasian mipa aw, tui a hoih nangin thu piaksak in. Jericho tangthu ngen a ngen in, khat hong kei mai ngen nuam uh hi. Joshua hun lai-a samsiatna a thuak hi a, Elisha a pai masiah samsiatna hangin tui a hoih loh hangin ah mi pung thei lo, naupaite ta tawh suakkhia lo, ciangin suakkhia lo, singkung lopate, ganhingte a tui dawn in tui hoih lo. Tua laitakin ah Jericho mite in ah Pasian mipa kiangah thu hong sut uh hi. Pasian kiangah thu i sut thei thupi hi. Pasian mite kiangah thu i sut thei thupi hi. Thu hong sut uh a, Pasian mipa aw, tui a hoih nang ci thu hong ngen uh ciangin, Pasian mipa Elisha in hai a thak khat hong la un. Tua hai sungah tui hong koih un. Uphuai vet lo. Ei bang hi leng muang ngam lo kha hi. Ahi hang Pasian cih, Pasian mipa sawl ahih manin nial het loin hai thak khat hong la a, a sungah ci hong koih a, Pasian thu manin hong sep ciangin Elisha in ah a tuinak ah ci hong theh ciangin Topa in tuisia khempeuh hoihsak ta hi ci-in tangkuk hi. Tui a sia khempeuh Topa in hoihsak ta hi ci-in tangko hi a. Tu pan kipanin ah nau tawh ta tawh cing nawn lo ding a, ganhingte singnote in ah nuamsa in khang ding hi ci. Thupha. Pasian thumanna neuno cik khat hi lo hi. Ai thak khat a sungah ci khoisak. Bang hang a sia khat pen a hoih suak a hiam cih leh Pasian thumanna sungah om vang. Pasian thumanna sungah om vangliatna in na a sep ciangin a siate puapai a hoih a suak. Tuni in ah i nuntakna sungah hai ahi lungsim, ai thak ahi lungsim thak i neih. Tena i gen, i lungsim sungah i khawlkhol a hoih lo teng Pasian hong piak lungsim thak tawh lai. I lungsim sungah ci ahi Pasian kammal, hai thak ahi lungsim sungah i koih leh i nuntakna hong kikhel. I nuntakna in ei a ding bek hi loin, i innkuan a ding bek hi loin, i midang bup a dingin ah thupha suak hi. Jericho khuapi a kigen ciangin ah Joshua le Israel mite tungtawnin Pasian vangliatna kilamna i gen hi. Thuman hi. Tua zah tak a na siam pulpi Pasian vangliatna cimsak hi. Mani Pasian si. Tua tawh kizomin tuni in ah tha i lak khop ding a tomin pawlkhat a lungsim sungah a om, hong pulak nuam hi. A masa in ah Jericho buk a siat ding Pasian in a hau tum ding hun laitakin Joshua in thukan dingin a sawl a mite nih zin a va do kha Rahab phuikhawm. Pasian mite ama inn ah a tung dingin Rahab kilawm lo hi. Siangtho le numei kizuak hi, numei thangtat, numei paktat, a kim a pam mite in bangmah a sim lo hi. Ahi zongin midangte in bangmah a sim lohna sangin i lai panin a tung Pasian mite thupi sa zaw ahih manin ah a inn kawng hon hi. A inn sung tungsak lo. Jericho thupiak. Kumpipa heh in hong ensik un, thukante hong pai khin un, zin do. Tha ding mat dingin a om laitakin Pasian mite suakta lampi honsak hi. Jericho a kisiat ma-in ah a kilawm lo penpen Rahab in Pasian mite zin na na do hi. Khuapi a kisiat ciangin, khuasung mi khempeuh a kisiat ciangin Pasian in a mite zin a do nu le a innkuante suaktasak hi. Topa min thang. Na nuntakna sungah Pasian limtakin zin na do leh, na lungtang tungah Pasian thu limtakin mun na piak leh, nang na kisiat nading panin Pasian hong suaktasak bek ding loin na innkuan nang hong suaktasak bek hi. A kilawm nu hi lo hi. A kilawm Pasian in suaktasak bek dingin nuntakna hoih nu zong hi lo hi. Ahi hang Pasian zin na do hi. Pasian mite na welcome hi. Pasian mite suakta na na sem hi. Pasian lungkim hi. Pasian suaktasak. Zakhe a tangthu theihsa hi. Jericho ah Topa Jesu a lut laitakin ah, mi hoih hi lo hi, sia lo hi. Pasian mai zawngkhal, kha zawngkhal, zawngkhal lam kiphawk hi. Topa mu nuam hi. Topa mu nuam hi. Topa Jesu in ah, "Nei na tung tung ding hi," ci hi. Zakhai in ah Jesu a tung dingin kilawm lo hi. Farisee-te in ah kilawm a sak lohna gen hi, pulak hi. Thukham hilh siate in ah kilawm sa lo hi, pulak hi. Ahi hang a lungsim sungah Jesu lunggulh ahih manin, tua a lunggulhna a thei Jesu, "Zakhai, nang na kei kong tung ding hi," ci mawk hi. Zakhai in ah Topa Jesu a tun ciangin a innkuan in, Zakhai bekin gupna ngah loin a innkuan in gupna ngah. Innkuan sung khat teitei i kihon ding thupi hi. Khat teitei i lungtang tawngah i Pasian kammalte thun cihtak a thungah thun a, i lungtang tawngah Pasian thu bekbek i vom ding, an duh tui duh bangah Pasian i lungmuh ding thupi hi. Tua hi Pasian inn hong tung ding hi. Pasian inn a hawh ding ahi. Ei mite khat in ah, Zakhai hangin ah a innkuan in gupna a ngah thuman lo hi. Eima upna bekin, hang bekin gupna ka ngah ding hi ci. Pasian tei a suai nuam. Lem masa lo khat hi. Lungkim lo hi, sangtak piak lo hi. Zakhai in ah Topa Jesu mu nuam a, aman zong ah Topa na kong tung ding hi ci. Zakhai in Jesu a muh manin ah, a inn a tun ciang a innkuan gupna ngah cih pen i thei lo hi, a ci mawk hi. I lo hi. Zakhai in Jesu a inn ah a tun ding a pha manin, Jesu in Zakhai inn sungah lungdamna thu gen kha hi. A telsiam in Topa thupha. Zakhai inn sungah Jesu in bangteng sem hiam cih thei lo hi. Thu gen hi. Na sem hi. Tua in a innkuan sungah meikhu bangin kizel ahih manin ah, Zakhai le a innkuan in gupna. Kuamah a zat thei lo hi. Kuamah sut thei zong lo hi. Zakhai in ama lungsim tawngah Jesu a lunggulhna, Pasian a lunggulhna in amah bek suaktasak loin a innkuan suaktasak hi. Tua bang ahi dingin innkuan kim Topa thupha pia ta hi. I Topa Pasian, eite tawh khawm Pasian, eite tawh na a sem den Pasian hi a, a na in na sem loin a kiphal mite tawh na sem khawm, a lunggulh mite tawh na sem khawm. Jericho ah kamsang Elisha hong lut ciang, khuasung mite in ah thu hong sung uh a, Pasian thu a man ciangin, Pasian sawlna man a nungta uh ciangin, tui sia pen tui hong suak hi. Khat a ding bek hi lo hi. A innkuan a ding bek hi lo hi. A khuazang bup, a minam bup a dingin Pasian thupha tung hi. Pasian thu i man siamna, Pasian i zahtak siamna, Pasian thu tawh i nuntak khop siamna, ei a ding bek thupha hi lo hi. Innkuan a ding zong thupha hi lo hi. I minam bup a dingin ah Pasian thupha na na sak. Jericho khua mite keu uh hi. Naupaite a dingin ah lungkhamna van gik uh hi. Lokhote a dingin ah lungkhamna van gik uh hi. Gankhawite lungkhamna van gik uh hi. Ahi hang tua a keuna, tua a van gik khempeuh Pasian mipa kiangah hong sun uh ciangin a khum tawh kinai hi. Topa min thang ta hen. Kong it nu le pa, u le naute, tuni nang keu na kisa hiam? Bang mun takah keu na kisa hiam? Thupha sangte na picin, tatawh bangin, nautawh bangin na thuphate tawlkhia mahmah na sa hiam? Kikhosa loin tawh na kikha hiam? Pasian in a keute hingsak hi. A kho lote khosak kiksak hi. Kha thu lamah zawngkhal a kisa mite in Pasian lunggulh a, kha thu lamah zawngkhal a kisa mite in Pasian kammal Lai Siangtho lunggulh a, sim, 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 a sungah khol, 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 khol hi. I gen Jericho thupiangte, zawngkhal a kisate in ah Pasian lunggulh ahi. Zawngkhal a kisate in ah Pasian kamsangte lunggulh ahi. A lunggulh man hong zuan, a thu hong sung ahi. Tua manin thu hong kikhel ahi. Thu hong kikhel ahi. Tuni in ah Pasian tawh kizom in, Pasian kammal i lungsim sungah buang ni hiam? Moses in a mite a paikhiatpih laitakin Pasian in a dawn tui kha pia hi. Kha sa hi, lim lo hi. Kunai le tui kuaman lo hi. Phun hi. Ahi hangin Pasian mipa Moses, Pasian tung kiko ciang, Pasian mipa kikona aw za Moses, singkung khat ngai tua tui suan dia in ci-in Pasian a sawl. Moses in ka hi zenzen lai hang ci. A kha tui sungah Pasian thumanna a diahsuk ciangin tui khum ahi. Dan kong sung bang kha hiam? Na nuntakna bang kha hiam? Pasian kammal sungah diahsuk in Pasian na hong sem hi. Pasian tawh kinai takin nungta in a kammalte simsim lungngai hi. Peter tui sungah a tum ciangin, Topa, kei hong hon in, ci-a Peter le Jesu kinai takin om ahih manin, i Topa Jesu Peter honna za bek in a khut uh zang hi. Peter le Jesu kigamla kha leh Peter honna za lo kha ding a, a khut uh zang kha lo hi. Na muhna kiangah Jesu a om loh hang, na muhna kiangah Pasian a tut liau loh hang, na muh theih loh Pasian a kammal na nuntak na kholna, ama kammal bangin na nuntakna, nang kiangah na sungah Topa om a, Topa, kei hong hon in, ci-in na kiko ciangin, manlata na aw za in ama itna khut nang hong len hong phawk Topa Pasian hi. Topa min thang ta hi. Tuni in ah nang a dingin thupha sang, na innkuan a dingin thupha sang, na minam a dingin thupha sang na suah theih nadingin na nuntakna in Pasian masak in. A dang khempeuh sangin Pasian masak in. Na pu lian in ah a sih ding ciangin, a hun nunung ciangin kammal khat pulak hi. Jesu a nial pa hi. Na galte in cih khawng leitungah deih ta hi, a ci pa hi. Ahi zongin a sih pehpeh ding ciangin bang ci hiam cih leh, kei maw, ka ni tung ta hi, ka ni tung ta hi. Ka pasal hihna khempeuh bei khin ta hi, ci mawk hi. Pasal a kisapa, Pasian lo tawh hi lo kisapa in ka ni tung ta hi ci. Ka pasal hihna tung bei ta hi ci. Jesu ahih leh a thu in leitung zel ding a, ama ukna pen leitung buppi hi ding hi ci muan ding ci. I ni tung ding hi. pasal kisakna khat ei ciang bei ding hi. Ko hun ciang i phawk pan sang tu-in Pasian masak ding hi. Pasian phawk ding hi. I Lai Siangtho Hosea a lian 6 a neu 3na sungah Pasian kammal khat tawh tuni thungen i khop. I lai bang ci hiam cih leh, zingsang sialin khua a vah mah bangin, zingsang sialin khua a vah mah bangin, ka Pasian, ka Pasian, pel loin ei kiangah om den hi. Zingsang sialin pel loin khua a vah mah bangin, i Pasian, i Pasian, pel loin, pel loin ei tawh om khawm hi. Lei a kawtsak dingin khuaping khua hong zuk mah bangin, Pasian in i nuntakna hong nel hong insak dingin ei tawh hong khawm den hi, ci ci ciang. A keu dingin na nuntakna Topa hong deih lo hi. Thupha ngah nuntakna, nang a ding thupha ngah nuntakna, na innkuan a dingin thupha ngah nuntakna, na minam a dingin thupha ngah nuntakna hi dingin Topa hong deih hi. Na khempeuh, na khempeuh lak panin i Pasian thupisak den ni, i Pasian masak den ni ci. Tuni ni tha i kipiak nopna hi. Lianna hoih sunsun le Topa thupha piaksak ta hen.